Ĉu estas tro malfrue por mi iri nun? Ne, vi simple devas pagi multe pli. Nu, do fek al tio. Vi devintus diri aŭ informi min. Kia? Mi vidis la afiŝon. Vi ĉiam... Ĝi nun estas tre multekosta, kaj mi pensis, ho, fek, mi eĉ ne... Vi ĉiam faras ĉi tion. Vi diras al mi, kial vi ne antaŭinformis min pri tiu Esperanto-renkontiĝo, kaj mi ĉiam devas diri, kontrolu la retejon, fekulo. Kaj vi diras, nu. Ĉar ĝi estas... Ĉiun fojon! Ĉar ĝi uzas stultan sistemon, ĝi ne sciigas min. Ĝi ne sciigas min ankaŭ. Do mi devas kontroli ofte kaj vidi, ĉu ĝi... Unu fojon monate sufiĉas. Ah, do fek al tio. Saluton al ĉiuj, jen Evildie, kaj Kajaĉo. Jes, saluton. Jes, saluton. Do estas preskaŭ la noktomezo. Ĉu vi povas vidi min? Kaj mi volas iri hejmen, sed, jes, tenas min ĉi tie per pafilo kaj diras, ke mi devas filmiĝi. Jes, ĉar mi ne volas filmi je la 1 matene denove. Fek al tio. Do, jes, ni decidis, ke ni filmu ion, sed ni ankoraŭ ne elektis temon. Do, Kaja, kion ni diskutu? Mia menso estas blanka. Via menso ĉiam estas blanka. Pardonu, sed mi fumis multe antaŭ ol mi venis ĉi tie, kaj... Sed ni havas novaĵon, Kaja fakte aĉetis kameraon. Ĝi ankoraŭ estas en la poŝto, mi kredas. Ja, do baldaŭ ĝi venos al mia hejmo, kaj mi filmos min. Kaj kiajn filmojn vi faros? Mi faros filmojn pri birdoj, kaj pri ĵonglado, kaj pri kiel konkeri la mondon, kaj finfine kiel mi povas diiĝi kaj superi ol Evildeo. Tio tute ne eblas. Tio okazos. Fek. Jes, fek. Fakte, nun mi ne volas subteni vian kanalon, ĉar vi estos mia konkurenco. Nu, jes. Do jes, krom... Ne vere konkurenco, ĉar mi venkos, kaj vi malvenkos, do. Vi ankoraŭ ne havas kanalon. Ĉu vi estas la Esperanta versio de Trump? Mi venkos! Mi faros la jutuban esperantistaron bonega denove. Mi konstruas muron inter esperantistoj kaj volapukistoj. Jes. Nu, inter mi kaj la subaj evildeanoj. La subaj Evildea. Ĉu vi aŭdis tion? Se vi estas vera subtenanto de Evildea, vi ne rajtas aboni al lia kanalo. Vi iru kacen, ne diru tion al miaj afablaj spektantoj. Pardonu. Do, jes, mi volas esti afabla dio, do pardonu pri tio. Eble, ho, fakte, eble mi povas esti la diabla dio, kaj vi povas esti la afabla dio, kiu parolas pri amo inter homoj, kiuj... Ja, tio estas feka temo. Mi parolas pri konkerado de Esperantistujo kaj... Do fakte Esperantujo havas du diablajn diojn. Kaj tute mankas afabla dio. Nu, li ne estas dio. Mi ja estas dio. Mi jam deklaris tion multe, kaj ĉu vi ne aŭdis la proverbon, se vi diras ĝin sufiĉe multe, homoj komencas kredi ĝin? Jes, sed ĉu vi ankaŭ aŭdis la proverbon, ke dioj havas bonegaj harstiloj? Mi ja havas bonegan harstilon. Mi estas kiel la diktatoro de Nordkoreio, kiam li havas fekan hararstilon kaj li deklaras, ke ĉiuj devas havi tiun stilon. Do, jen tio. Jen Evildea, via dio. En la estonteco, se li estas via dio, verŝajne ĉiuj en Esperantujo havas tian. Ja, mi nun deklaras, ke vi ĉiuj devas iri al via hartondisto kaj havu la Evildean stilon. Kaj mi deklaras, ke vi ĉiuj, ĉiutage, devas iri surstrate, trovu krokodilancon kaj mortigu ilin. Kaj mi deklaras, pro tio ke li deklaris tion, ke vi devas iri surstrate kaj mortigi tiun homon, kiu mortigis la krokodilanton. Do vi devas atendi la alian homon, ĉar... Do, Mi simple prenos la tempon nun por mortigi Evildea, por solvi tiun problemon. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Timp, Bonkora Komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.it, Jacob, James Harland, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, kaj you know who.